C'est pas moi. C'est pas moi. Non. Merde. C'est pas moi, chef. C'est toutes ces histoires la vérité, de passe. Tu me prends vraiment pour un con. Tu comprends rien. J'espère que tu plaisantes. Tu m'as niqué tout le business avec ta tête de musaraigne. Ça sert à rien que tu pleures, putain. Tu veux que j'aille en profondeur, c'est ça? Tu t'occupes de lui et tu restes tranquille. Putain, l'autre avec sa tête, je te jure, il m'a gonflé. Depuis cette crise, tu es vraiment devenu hystéro. Tu plaisantes avec tout ce bordel, j'ai une plaquette de bulot qui m'est restée sur les bras. Pas plus de 20 degrés, sinon après il y a des termites. J'espère dans 2 jours je vais pouvoir les vaincre. Bon écoute-moi chérie, la dernière fois, j'ai pas osé te le dire, mais depuis qu'on est parti de Los Angeles, ça a beaucoup tourné dans ma tête. Et c'est vrai que j'ai investi dans le bulot. Et j'ai oublié de te le dire, bon tu m'excuses. Bon écoute chérie, un bulot c'est un petit coquillage. Il y a 2 jours à Los Angeles, il y a des chercheurs, ils ont trouvé une molécule, avec ça on va pouvoir soigner le cancer. Je te jure chérie, toute une gamme, toute une pharmacopée en jus de bulot. D'ailleurs, il y a le stagiaire qui est en train d'essayer les produits. J'espère que celui-là, il n'a pas fait de conneries encore, parce qu'il commence vraiment à m'énerver. Ça fait 3 jours qu'il dort au bureau. Il sait pas où aller, il a pas de fric, il a rien. Heureusement que je suis là, la vérité, on va se faire doser. Fais-moi confiance, chérie, hein. Allez, ouvre-moi. Allez, j'ai pas envie de jouer. Putain, c'est quoi ce bordel? Mais qu'est-ce que tu fais? Tu te fous de ma gueule? Putain, je t'avais dit de pas abuser sur le jus de bulot. Putain, si j'ouvre pas les fenêtres, il va crever. Putain, où sont toutes mes plaquettes de bulot? Je viens de me faire niquer par le stagiaire et j'ai même plus d'antidote. J'aurais jamais dû tout investir dans le bulot, je le savais.